Chwng 14-15 lakh Tiprasa tongo Tripura hao. Chwng tini kosto manwi tongo. Chwng phiyaba chwng tini chini ha hinlaio. Kintu chini hao chwngno majority kom. Microscope wngwi thangwi tongo. Buini dophani borok tini o Tripura hao bangwi tongo. Bahai khe? Bahai khe? Tini ei CPM ni chalo, ei Bengal vote politics ni chalo, vote manani chalo, borok phatar hasteni illegal immigrant no, je Bangladeshi no damani bagwi. Tini Tiprasa rok khorang tisana nango. Tini ei Doctor Manik Saha, chwng tini borokno borom rio hai se. Tripura ni Chief Minister hinwi. Phiyaba chini Tiprasa no, chini Bru jati no tini Bangladeshi hinwi sajakha. Oboni twi khe norok khoroksa tisa khorang. Khorang tisaya oboni bagwi norok. Tini tangwi tisaya. Tini ei Tiprasa rok khorang tisakha hwnkha khe, o Tiprasa ni illegal uklogo se allegation nangwi thango. Na, chwng omo mani maya hai se. Tripura hasteni chini Tiprasa ni bagwi tini chwng se Bangladeshi hinwi sajaknani. Omo wngwi maya. Oboni bai khe khorang tisaya. Tini ADC area o election wngya, tamoni bagwi, tamoni bagwi? Tini o BJP sorkarni bagwi. Tini khairiya bole borok, tangwi khairiya ba? Tamoni bagwi? Tini ei ADC election khlaikha hwnkha khe Tiprasa rok bwswk ekota tong siwi thangnai hinwi tini omo khlaijakya. Phiyaba gonotontro rules sao borok. Tini o rules ni kunu meaning kwrwi. Kok khe kotor kotor. Samung bai kaisa miliya hai se BJP sorkarni. Beti Bachao, Beti Padhao miliya hai se. Tini o Narendra Modi ni kokno sawi borok khorang tisalaio. Jekunu program bo. Phiyaba kaisa phano kwrwi, kaisa phano nukjakya. Tiprasa rok rapist wng tongkhai, oboni kunu borokni party ni hoite, borokni sorkar ni hoite borok mungsa step naya. Obo de, obo de Beti Padhao, Beti Bachao. Sabka Saath, Sabka Vikas. ADC area o kunu development nukya. Abo de Sabka Saath, Sabka Vikas. Ha? Bason kaham kaham. Tini Ganatantra ni kok sao, Ganatantra ni kok sao hwnkha hinkhe tini ei tamoni bagwi election khlaijakya, omo norok sak sakno uansugwi naidi. Tini o Ganatantra kun rule de tong? BJP kun rule de tong? Phiyaba ta uansukdi, ain jotoni bagwino. Sab somoino party ni power bai amswk khe borokno muthrogwi thwngwi tongni manglak norokbo. Bujikha da? Ei Rebati Mohan Tripura, kok sini kotor kotor sawi basana dhamki rima baiya. Are lat maro AC BJP ko. Dophani bagwi kok saya hwnkha hwnkhe, dophani bagwi kunu khlaimaya hwnkha hwnkhe, kunu sorkar o ya, kunu government o ya, kebo borokno se nangya hai se. Chwngno je rinai borok, norok kok rikha BJP sorkar chwngno rinai hinwi, norok bai chwng tongkha, norok riwi maya hwnkha hwnkhe, norokno lathi riwi ongkhorwi phainai o jagani. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe, Bubagra tei Tiprasa kaisano naimung chini ha tei dophano rokha khlainani chini next generation ni Tiprasa je phainairok, borok kaham kwrwng khe o ha-o tongwi chai thangmani bagwi chwngbo muchung bwle na, kotor kotor lama, kotor kotor college, kotor kotor school, buini hai office adalot, Tiprasa area bo tongnani. Chwngbo muchung bwle na, hinkhe tamo ba? Chini Tiprasa rok bo chwng sina nango hai se, chini Tiprasa rok bo kwbangma borok iko, oborokni ukulok khasik laio. Tini bo khud se lengti hai se. Bini thani kunu power and politics ni kunu kwrwi kha. Bo tabuk kobor wngwi tongo yang waisa yang waisa. Ari party tei politics no ta hamjak di. Ha tei dopha kwrwi hwnkha hwnkhe, mukumu hukumu kumai thangkha hwnkha hwnkhe, chwng o hani kuma sugwi thangkha hwnkha hwnkhe, kunu tonglak hai se. Ha tei dopha kwrwi khe nono chwng se kwrwi hwnkha hwnkhe sabo vote rinai? Chwng niji se masa ya manwng ya kongal wngwi bisina o kwlai tongkha hwnkha hwnkhe sabo kam khlainai? Oboni bagwi rajniti khlainani hwnkha hwnkhe nini ostri rok khana nwng banchini narwkgadi puila swkang. Tarpore nwng rajniti khlaidi. Ani khai jeta kubui kok. Norok ano chajaya phano wngjak di. Politics khainai rok to kwbangma borok chajaya wngjagwi mano, tamoni bagwi hwnkhe borok sakni banchinani, sakni thwinangno sramna rwnani, bwsa bwtwino sramnani sini uansugo. Joto borokno saya hai se tongo, omo hai borok rokbo kwbangma party o no tongo. But omo bai wngya hai se, hate dopha kwrwi hwnkha hwnkhe, nini jati kwrwi hwnkha hwnkhe, nono kebo tisaya hai se. Tini Tiprasano Tiprasano tisai ho. Tiprasano Tiprasano vote dio. Tini kebo vote diya. Phiyaba jephuru mani thang paikha hwnkha hwnkhe siniya wngwi thango hai se omo hai Tiprasa rok. Omo hai leaders rok siniya wngwi thango. Omo hai borokno sikka rwi nango hai se. Oboni bagwi ang sanani muchungo, chini Tiprasa rokno jekunu somoyo election tei nini vote rinani phuru nwng ano tamo rinai, o kokno chwng question khlai mano tei mao ma khlainai, tei chwng khlainani odhikar tongo chini thani. Nwng chini Tiprasani bagwi tei chini bagwi nwng tamo khlai man, tei nwng tamo khlainai hinwi chwng swngnani chini thani right tongo hai se ma swngnai. Jekunu party phano wngthung. Omo wngkha chini odhikar. Omo wngkha chini Tiprasarokni sentiment no chwngno nahawi chwngno no thwngo, emotional blackmail khlai omo hai leaders rok. Borokno chwng kwrak jobab ma rinai. Chwng norokno vote ri paimani pore norok chini bagwi tamo khlainai? Kwbangma borok kwbangma kok sawi, kwbangma nono kok riwi thango. Phiyaba thang paimani pore nono siniya wngwi thango. Nini gana twi lai thang phano nwng bai kok saya wngwi thango. Oborokno chwng belai khe uansuknani dorkar. Amo chwng nongthung, chwng phaidi, gonotontroni je kok sanairok, chini omo hai BJP party ni jara Tiprasa wngthung, jekunu borok wngthung, gonotontroni kok sabri na, gonotontro tamono hin kisa uansukna nangnai hai se. Gonotontro Tripura hao kwrwi hai se. Chini bagwi gonotontro kwrwi. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai dadak sidak mangpili kasaphaikha social media o. Mokol baithang eba khok baithang dadak sidak mangpili. Hwnkhe tei tabuk tei buksa no puilano mangpili nugwi no kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna tinini mangpili bo phai wngno. Hwnkhe tei tabuk tei buksong tinini mangpili wngkha bai se. Haino belai kheno tini salo chini khoroksa takhuk chini tei BJP party ni neta montri rokno twinai belai kheno khuk kengkha eba bahai belai kheno jolijakha. Tamoni bwla omo hai khe chini tei Tiprasa dophani bagwi khai borok kunu jaga phano kok thaisa sama kwrwi hinwi nai eba bahai Tiprasa dophani bagwi kunu jaga phano help khlaiwi rimani kwrwi hinwi nai bo belai no jolijakha chini o takhuk. Tei amoni yagulo chini tei tabuk tei buksongno kubui kokno sawi khwnarikha eba bahai nangkukmani kokno sawi khwnarikha. Tamoni bwla obo hai khe chini tei Tiprasa rok chwng jotono thansa wngnani nangnai hinwi. Obo hai khe chini bubagrano logi riwi choba kotor khlai thani chwng chini manthaino sanani nangnai hinwi obo hai kokthairokno twinai bo khuk kengkha tinini salo chini o takhuk. Phani hwnkhe tei tabuk tei buksong chwng bisi kok sayawi tini salo chini o takhuk chini tei BJP party ni neta montri rokno twinai tamni khuk kengkha eba bo hai khe jolijakha abono twinai chwng kisa kaham khe bujiwi nalaino bini khukni bisingtwi eba mangpili bisingtwi. Hwnkhe tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe nai tongdi tinini o mangpili no. Jotono no sari kaham. Tini kok sanani bagwi ma phaikha. Nukjakha ex MP borom gwnang Reboti Tripura. Bini je khuklai hai khe ba kok samarok chwng nukjakha bini thani social media ni bisingtwi. Belai kheno khao nangnani kok, belai kheno sana muchungya phano ma sao, tam bagwi hwnkha hinkhe khoroksa Tiprasa twtwi, Tiprasani against haya khe ba chini bubagra, chini Tiprasa rokni against o kok sao hini chwng obono chwng accept khlai mano. Tangwi hinkhe hinkhe naidi borok chini Tiprasa rokni bagwi tamo khlai, tamo khlaiya chwngno nugwi tong bwle na. Hinkhe hinkhe je chini bubagra kok thaisa samano obono tei bo belai khe chatorkha. Naidi bororok, bororokno kok rikha hwnkha hinkhe kokni mote narwk maya hwnkha hinkhe joto borokno hurt wngo. Phiyaba chini bubagra samani tongo, chini bubagra sanmani tongo, chini Tiprasarokni bagwi, chini Tiprasani thwinangni bagwi chini bubagra sankha, chini bubagra khlaikha, tini ei oboni kokno tini sana thangwi, tini bubagra tini ADC election o samani no tini naidi chwng khwnawi mankha na. Hwnkhe borom gwnang Reboti Tripura bo sak sakno belai khe kok kotor sawi tongo. Tipra Motha borok bai alliance wngnani bagwi thango hinwi. Norok bai alliance wngnani bagwi Tipra Motha thangya. Chwng omo joto Tiprasa sio. Chwng chini odhikar mannani bagwi, chini kokni motamuti wngnani bagwi se chwng tini norok bai chukti potro khlaio. Tini obono alliance hinjagwi hai se. Tini bahai khe sawi mankha, tini ei gonotontroni kok. Tini ADC area o kunu election chengya. Bahai khe gonotontroni rules norok sawi tongkha. Tini o Tiprasa area o, je ADC area o amswk bosor tabuk phano election wngjakya. Tini Tiprasa area o kunu unnoti wngma nukya. Tini tamoni bagwi? Tini ei gonotontro rule sanairokni mote tini Tiprasarokni ADC area o kunu gonotontro rule kwrwi. Phiyaba norok tini kok sao hai se kotor kotor. Tini kok rio norok kotor kotor. Nwng tini bubagrani buma buphano kok tisawi saka. Nwng amswk bosor MP tongmani nwng khe Tiprasani bagwi tamo saka ba? Tini tamo saka nwng? Tini ei Reboti Tripura, tini khoroksa nwng MP wngwi hai kha, phiyaba nwng pogwi ta thangdi. Dopha nono sinio hai se. Nwng bwswk doroni borok, nono kwbangma borokno sinio. Phiyaba BJP sorkar, norokno ang kwbangma kok sanani muchungo hai se. Phiyaba tini thaini thaitham kok samani pairinai. Tini ei chini Tiprasarokni bagwi nongni Narendra Modi ji sabka saath sabka vikas kok samani tini bo jagao sabka saath sabka vikas meaning ni tamo? Tini ei Tiprasarok oroi poroi wng tongphuru, ei Tiprasarokno divide khlai tongjago. Tini Tiprasani manthai sokthai riya. Tini obo de sabka saath sabka vikas? Tini norok sao Tiprasarokno nainani hinkha hinkhe, o desh o cholinani hinkha hinkhe BJP sorkar sini hinwi. Ih mani na BJP sorkar tini tamo rikha ba? Chwng mani o hai se. Tini norokno sob kisu khlainai, norok thani power. Norok sao BJP sorkar sara kunu khlai maya hinwi. Events mani nakha BJP sorkar sara kunu khlai maya. Kintu tini khlai mannai norok tini bo jagao. Tini norok khlai mannai tini tangwi riya. Tini norok sawi mannai tini tangwi khlaiya. Norok oboni answer riwi de mano? Tini ei norokni Narendra Modi jini norok kok tisa tisawi joto jaga bason rio hai se. Phiyaba norok lachiya, norok bihiya, tamoni bagwi sai de man? Norok tini Narendra Modi ni kok tisawi kok samani, tini kok thaisaba narwk, "Beti padhao, beti bachao, ye kaha gaya hai ye aapka bhasan?" Biko nongni o basan, tini ei khoroksa chini Tiprajwk rape wngkha hwnkhe kok thaisa tisa. Ei chini Tiprajwk romphre jakha hwnkhe chini Tiprasa bujakha tokjakha hwnkha hwnkhe tini kaisa khorang tisama nukha BJP sorkar no, BJP government no nukjakya. Tini kok kotor kotor sao hai se Tipra Mothano nangya hinwi. Tini bubagra alliance wngnani bagwi kok ri phaio hinwi sao. Tini Tipra Mothano nangya hinwi sao. Tini kuti hijab noni MLA hinwi sao. Nini Tripura o bwswk MLA tong? Nwng bo hani borok, nwng ei Tripura rajyoni borok se. Tini desh o tongkha hwnkhe, nwng tini asole bo kubui kok, nwng sable na, tini bubagrani je ma babuno tisawi nwng MP wngkha, ahai wngkha, tamo khlai mankha, kok thaisa saya hinwi nwng sao. Nwng je MP wngwi thangmani, nwng tamo saka, nwng to siwi tong ble, nwng to nugwi tong ble. Ei Tripura rajyo o, ei Tiprasarokni borok songkha komi tongo, nwng nugwi tong ble? Tabukni je somoyo chini Tiprasarok komiwi je illegal immigrant jada habwi tongmano nwng nugwi tongo hai se. Tini oboni tini kok thaisa titisa, Delhi Parliament o kok thaisa saka Tiprasani bagwi. Nwng tini tamo kokno nwng amswk khe torjagwi, nwng sak sakno torjagwi nwng aswk kok samani kwlaikha? Tini BJP sorkar sara kunu khlai maya hinwi sao. Tini nini BJP sorkar jotono riwi tongo hinwi sao, unnoti khlaikha hinwi sao, tamo khlaikha ba? Tini jotono hamjaknai, tini tamo rikha Tiprasarokno? Tini tamo riwi mankha? Na chini sanmung, na Tiprasa Accord, na Greater Tipraland, na chini dabino norok puron khlaikha? Tini omo hai khe no IPFT no norok thokaikha hai se. Tini ei Tipra Mothano norok thokaina ta thangdi tabukni Tiprasarok. Tini 2025, obono ang receive khaliya hai se, 2026 no se chwng accept khlainai. O 2026 ni Tiprasa chwng hai se. 2025 phano chwng obono lairiwi no sanai hai se. Tini amswk komjor hin ta wansukdi Tiprasa rokno. Bumswk tongnai nwng. Power bumswk tongnai. Biko nini MP. Biko nini MP ni power tabuk. Tore tongsi nini thani MP. Nwng ei khalla khula lengti chungta khai nwng tabuk tongwi ma tongo hai se. Ta wansukdi power sob somoi tongo hinwi. Tini o power ni istimal khlaiwi kok kotor kotor sama baiya. Tini ei nwng bo desh ni bagwi kunu khlai maya BJP sarkar hwnkhe, borok dopha ni bagwi kunu samung khlai maya hwnkhe, omo bo kumaui gayab wngwi thangnai hai se. Tini bubagrano allegation riwi tongo. Tini Tiprasa ni swkango bubagrano hamya khlaina thangwi tongo, nwng bare bare, bare bare try khlai tongo hai se. Chwng nugo. But omo kunu mungsao chuglak hai se. Tamni hwnkha hwnkhe Tiprasa rok sio. Bubagra chwng Tiprasa rok chwng sannai se chini manthai chwngno ridi hinwi. Rinai BJP sarkar se. Amo bebak borok sio. Thwngnai BJP sarkar se. हम मांग रहे, हमारा मांग। हम लोग तिपरासा लोग सब जानते हैं, क्योंकि देने वाले बीजेपी लोग है, मोदी सरकार है, आपका नरेंद्र मोदी और आपका ये अमित शाह जी देने वाला है। क्योंकि हम तो मांग कर रहे हैं, हमारा मांग। हमको छबल, जो छबल करने वाले लोग हैं ना, ये पागल है। Ang kubui kok sao hai se, je chwngno proshno khlainai, borok kobor hai se. Tini oboni bagwi ang sanai muchungo chini Tiprasa rokno, chwng wansukna nango hai se. Chini manthai chwng sanwi se tongo. Chini tongthaino chwng sanwi se tongo. Chini rights no chwngno ridi hinwi chwng sanwi se tongo hai se. Chwng chini right mana thangkha hwnkha khe chwng pal baksa mangnai, omo to bebak borok sio. Tini rinai borok sabo? Ha? Central government. Central government sabo chaluk? BJP sarkar. Tripura government sabo chaluk? BJP sarkar. Tini o jagao kwbangma dialogue misilok tongo hai se. Dal bai khai neramis songjak o jagao. Tini ei central government bai Tripura government miliwi tini chukti potro khlaiwi tini chini Tiprasa rokni sanmungno tabuk phano riya. Tini ADC election khlainani rijakya. क्यों? Why? Tamoni bagwi khlaina riya? आप लोग क्यों हम तिपरासा के मांग को, हम तो हमारा अधिकार मांग रहे हैं। Chwng keboni yakni, chwng keboni thalini, chwng chamungno segwi tongya, chwng chini odhikar se sanwi tongo. Tini o jagao tamoni bagwi tini amswk khe nangjakna nang? Tini ei je MP Rebati Tripura, Rebati Mohan Tripura, khub bare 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 o kokno tisa tisao hai se. Nwng ki Tiprasani birudde de? Chwng wansugo, nwng Tiprasa wngwi sutrok thangthung hinwi, Tiprasa wngwi hamjago hai se. Tini phiyaba chini manthani birudde, chini Tiprasa dophani birudde wngkha hwnkha khe nwng Tiprasano phano chwng ma sini yangnai. Tamoni bagwi hwnkha khe khoroksa Tiprasani bagwi lakh lakh Tiprasa chwng oro thwi tongya. Chwng 14-15 lakh Tiprasa tongo Tripura hao. Chwng tini kosto manwi tongo. Chwng phiyaba chwng tini chini ha hinlaio. Kintu chini hao chwngno majority kom. Microscope wngwi thangwi tongo. Buini dophani borok tini o Tripura hao bangwi tongo. Bahai khe? Bahai khe? Tini ei CPM ni chalo, ei Bengal vote politics ni chalo, vote manani chalo, borok phatar hasteni illegal immigrant no, je Bangladesh no damani bagwi. Tini Tiprasa rok khorang tisana nango. Tini ei Doctor Manik Saha, chwng tini borokno borom rio hai se. Tripura ni Chief Minister hinwi. Phiyaba chini Tiprasa no, chini Bru jati no tini Bangladeshi hinwi sajakha. Oboni twi khe norok khoroksa tisa khorang. Khorang tisaya oboni bagwi norok. Tini tangwi tisaya. Tini ei Tiprasa rok khorang tisakha hwnkha khe, o Tiprasa ni illegal uklogo se allegation nangwi thango. Na chwng omo mani maya hai se. Tripura hasteni chini Tiprasa ni bagwi tini chwng se Bangladeshi hinwi sajaknani. Omo wngwi maya. Oboni bai khe khorang tisaya. Tini ADC area o election wngya, tamoni bagwi, tamoni bagwi? Tini ei BJP sorkarni bagwi. Tini khairiya bole borok, tangwi khairiya ba? Tamoni bagwi? Tini ei ADC election khlai kha hwnkha khe Tiprasa rok bwswk ekata tong siwi thangnai hinwi tini omo khlai rijakya. Phiyaba gonotontro rules sao borok. Tini o rules ni kunu meaning kwrwi. Kok khe kotor kotor. Samung bai kaisa miliya hai se BJP sorkarni. Beti Bachao, Beti Padhao miliya hai se. Tini o Narendra Modi ni kokno sawi borok khorang tisalaio, jekunu program bo. Phiyaba kaisa phano kwrwi, kaisa phano nukjakya. Tiprasa rok rapist wng tongkhai, oboni kunu borokni party ni hoite, borokni sorkar ni hoite borok mungsa step naya. Obo de Beti Padhao, Beti Bachao? Sabka Saath, Sabka Vikas, ADC area o kunu development nukya. Abo de Sabka Saath, Sabka Vikas? Ha? Bason kaham kaham. Tini Ganatantra ni kok sao, Ganatantra ni kok sao hwnkha hinkhe tini ei tamoni bagwi election khlaijakya, omo norok sak sakno wansugwi naidi. Tini o Ganatantra ni kun rule da tong? BJP kun rule da tong? Phiyaba ta wansukdi, ain jotoni bagwino. Sab somoi no party ni power bai amswk khe borokno muthrobwi thwngwi tongni manglak norokbo. Bujikha da? Ei Rebati Mohan Tripura, kok sini kotor kotor sawi basana dhamki rima baiya. Are lat maro AC BJP ko. Dophani bagwi kok saya hwnkha hinkhe, dophani bagwi kunu khlaimaya hwnkha hinkhe, kunu sorkar o ya, kunu government o ya, kebo borokno se nangya hai se. Chwngno je rinai borok, norok kok rikha BJP sorkar chwngno rinai hinwi, norok bai chwng tongkha, norok riwi maya hwnkha hinkhe, norokno lathi riwi ongkhorwi phainai o jagani. Tamoni bagwi hwnkha hinkhe, Bubagra tei Tiprasa kaisano naimung chini ha tei dophano rokha khlainani chini next generation ni Tiprasa je phainairok borok kaham kwrwng khe o ha-o tongwi chai thangmani bagwi chwngbo muchung bwle na kotor kotor lama, kotor kotor college, kotor kotor school, buini hai office adalot Tiprasa area bo tongnani chwngbo muchung bwle na hinkhe tamo ba? Chini Tiprasa rok bo chwng sina nango hai se, chini Tiprasa rok bo kwbangma borok iko oborokni ukulok khasik laio. Tini bo khud se lengti hai se. Bini thani kunu power and politics ni kunu kwrwi kha. Bo tabuk kobor wngwi tongo yang waisa yang waisa. Ari party tei politics no ta hamjak di. Ha tei dopha kwrwi hwnkha hinkhe, mukumu hukumu kumai thangkha hwnkha hinkhe, chwng o hani kuma sugwi thangkha hwnkha hinkhe, kunu tonglak hai se. Ha tei dopha kwrwi khe nono chwng se kwrwi hwnkha hinkhe sabo vote rinai? Chwng niji se masa ya manwng ya kongal wngwi bisina o kwlai tongkha hwnkha hinkhe sabo kam khlainai? Oboni bagwi rajniti khlainani hwnkha hinkhe nini ostri rok khana nwng banchini narwgari puila swkang. Tarpore nwng rajniti khlai di. Ani khai jeta kubui kok. Norok ano chajaya phano wngjak di. Politics khainai rok to kwbangma borok chajaya wngjagwi mano, tamoni bagwi hinkhe borok sakni banchinani, sakni thwinangno sramna rwnani, bwsa bwtwino sramnani sini wansugo. Joto borokno saya hai se tongo, omo hai borok rok bo kwbangma party o no tongo. But omo bai wngya hai se, ha tei dopha kwrwi hwnkha hinkhe, nini jati kwrwi hwnkha hinkhe, nono kebo tisaya hai se. Tini Tiprasano Tiprasano tisai ho. Tiprasano Tiprasano vote dio. Tini kebo vote diya. Phiyaba jephuru mani thang paikha hwnkha hinkhe sini yangwi thango hai se omo hai Tiprasa rok. Omo hai leaders rok sini yangwi thango. Omo hai borokno sikka rwi nango hai se. Oboni bagwi ang sanani muchungo chini Tiprasa rokno jekunu somoyo election tei nini vote rinani phuru nwng ano tamo rinai, o kokno chwng question khlai mano tei mao ma khlainai tei chwng khlainani odhikar tongo chini thani. Nwng chini Tiprasani bagwi tei chini bagwi nwng tamo khlai man tei nwng tamo khlainai hinwi chwng swngnani chini thani right tongo hai se ma swngnai. Jekunu party phano wngthung. Omo wngkha chini odhikar. Omo wngkha chini Tiprasarokni sentiment no chwngno nahawi chwngno no thwngo, emotional blackmail khlai omo hai leaders rok. Borokno chwng kwrak jobab ma rinai. Chwng norokno vote ri paimani pore norok chini bagwi tamo khlainai? Kwbangma borok kwbangma kok sawi kwbangma nono kok riwi thango. Phiyaba thang paimani pore nono sini wngwi thango. Nini gana twi lai thang phano nwng bai kok saya wngwi thango. Oborokno chwng belai khe uansuknani dorkar. Omo chwng nongthung, chwng phaidi. Gonotontroni je kok sanairok chini omo hai BJP party ni jara Tiprasa wngthung, jekunu borok wngthung, gonotontro ni kok sabli na, gonotontro tamono hin kisa uansukna nangnai hai se. Gonotontro Tripura hao kwrwi hai se. Chini bagwi gonotontro kwrwi. Chwng nukya nongni gonotontro. Tangwi hwnkha khe gonotontro rule o tongkha hwnkha khe chini Tiprasa rok tini aswk khe kosto khai area o tongna nanglak khamu. Tini election wngwi chwngbo pai pai chini Tiprasa rokni muskil haya khe chini Tiprasa amchaini je chukya rokno chwng chukri mankhamu. Tini election wngya, sujog subida kwrwi wngwi tongo chini Tiprasa rokni. Tini beti barao, beti porao, beti bachao hinai kokno sana thangkha hwnkha khe tini oro bo kokno phaio. Tini Tiprasa rok jekunu wngkha hwnkhe khorang tisakhamu. Tini tisajakya. Kok simi se BJP rokni. Tini chwngno joto rinai. Norok kunu khlaimaya hinwi samani. Tini norok rinai hinkhe chwng sanwi tongo norok tini tangwi riya. Oborok bo kok simi se BJP rokni tei kunu ya hai se. Belai kheno uanama sincha. Nukjaknai belai bwskang salo. Nukjaknai hai se. Tiprasa rokno thwngmani, Tiprasa rokno blackmail khlaimani, oboni jawab chwng Tiprasa no rinai. Oboni bagwi politics no aswk ta hamjakdi, rajniti no aswk ta hamjakdi, party no hamjakmani sai nijini ha tei dopha jati no hamjakdi. Chwng to chini ostri rokha khlainani bagwi se BJP bai chukti potro khlaio. Obono kunu alliance ya, norok bai no tongnai hinwi thangya kebo. Tini chini manthai mannani bagwi tini norok bai tongkha. Tini maya hwnkha khe norokno lathi riwi phainani amswkbo dorkar nango. Wngnai hai se. Khulumkha, sari kaham, joto Tiprasa rok thansa tongdi. Joto Tiprasa rok chwng sak sakno rokha khlainani swrwngdi. Tamoni bagwi hwnkhe omo hai borok rok chini Tiprasa rokno oroi poroi khlaiwi bongni sak baithang bekti chanani bagwi chini uansugwi chwngno oroi poroi khai khitar klangnai borok Tiprasa rokno. Omo hai Tiprasa leaders rokno phano chwng nangya hai se. Buini dophani borok ya, chini dophani borokno chwngno thwngwi tongo. Agini sini tabuk porjonto thwngwi tongo. O omo hai borok rok. Thwngjakmano thwngjakmano chwng thwngjak sukha. Sari kaham.